Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu hezie 27 kum 2022 sum mai hechu gu Zeme News ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Zeme Music Association Nagalandme ne online gene heleu tew kahelitbe Zeme Heleu Rock Competition ze lat gai gu lei ze kacheu lei. Zai chi online gene heleu tew kahelitbe Zeme Heleu Rock Competition ge ze Nagalandme run ra lei ze kacheu lei. Zai Zeme Heleu Rock Competition ge kezau zai helit neime leina Zeme Music Association Nagaland gu members chang ra lei ze kacheu lei. Zai Zeme Music Association Nagaland gu members chang ra hangge registration fees ze 500 nang gu lei ze kacheu lei. Zai nangnui Zeme Music Association Nagaland gu members chang lube chang dezaine Zeme Heleu Rock Competition ge helit ra hangge registration fees ze 100 lu gu lei ze kacheu lei. Zai chagume Nagaland Zeme Heleu Rock Competition ge helit neime leina kepaîkeu hezie 25 kum 2022 lungge registration ze tewkam ra lei ze kacheu lei. Zai heleu tew rabe tak ze audition benai first round ge mi ne tew nei neibe hezat kuâ kechâm châmme ne zai Zeme kuâ ne zai kechâm châmme Hindi leu English leu du tew di lei ze kacheu lei. Kagene second round benai final ga Zeme leu run ra lei ze sa lei. Zai audition ge luai lu ze first round benai second round heleu tew helit ra hang online YouTube gene gu lei ze kacheu gu lei. Kagene final round hang chang dime leina Jalukie Town local ground gene tew gu lei ze sa lei. Zai heto hî pei rabe tak ze final round ge duime hangâ rangkâng 10,000 benai certificate pei gu, zai pe hangge audio benai videos du ntane tew gai gu lei ze kacheu lei. Zai finalist mina hang medai hang changme hangâ duilak ze bam leu du pe hangge heto hî ze 2,000 pei gu, zai certificate du pei gu lei ze sa lei. Zai heleu tew helit rabe tak zai samneu gai neime â iting bam le 9383234329 aipau number ge call tew lu ze neuwui zai Izeupeu Ngriame 7005785750 aipaube number ge neu lu dui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zeme Student Union Assam, ZSUAme ne ’nzenai ’ndi keu hezie 26 kum 2022 dam mai ge Executive Director PNHIDCL Shri Pankaj Singh ze Assam Guwahati gene hedau ze sam petâu nangbe zai sam petâu dibe ramme heki ze ’ntau herua gai de lei ze kacheu lei. Zai Zeme Student Union Assamme ne Shri Pankaj Singh ze hedau lu ze sam kahekibe ge samria railangbe ge Assam Mahur gene Manipur Tamenglong tat rabe National Highway 137 two lane gu road garimpui kedibe tewchu rabe ’ndeu ge heki gai de lei ze kacheu lei. Zai penui ne Assam Mahur gene Tamenglong tat rabe National Highway 137 two lane gu road tat rabe tak ze zai teleu rabe tak ze rang gaibe ze â Assam Mahur gene Tamenglong National Highway tat tau rabe ze Assam Mahur town gene tatchu ze Pilongkai Asalu Tolpui zai Laisong Hangrum zai Jiri River zai Manipur gene Tamenglong tat chang ra de lei ze kacheu lei. Acheu dezaine anui Zemeram hang du i gu zai airunne mak ze Zemeram du kekie ze National Highway ze tat tau gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne sa ze Assam Mahur gene Manipur Tamenglong National Highway garimpui ki kedibe su hangbe ge chaugumme ki zai village area ramme ge zai kelo ramme ge penui ki gu property zai heki ramme su kansiabe zai tew kansiabe mi leine ze peikam ra hang du sa gai de lei ze kacheu lei. Zai Executive Director NHIDCL Pankaj Singh ne sa ze mâti mak ze tender du kû gu de lei ze kacheu lei. Zai haimena hangge compensation du peikam gu, zai airun mak ze building heki ramme tew kansiame hang du PWD gu rate gene peikam gu lei ze kacheu lei. Zai aize Zeme Council Assam gu President kachibepeu Namketeu Zeme kacheubepeu ne Zeme Student Union Assam, ZSUAme ze ngua lu ze ’mpau gaibe ze ta ze railangbe de lei. Chipau ziegene Zeme Council Assam gu President kachibepeu Namketeu Zeme kacheubepeu ze haimena ne getabe sam pei gai ra hangge i de lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne ’nzenai ’ndi keu hezie 26 kum 2022 dam mai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ze hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai pa ne chi Union Home Minister Amit Shah ze hedau gaibe ge ongoing Naga peace process ’ndeu ge ’mpau gai zai heki gai de lei ze sa lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio pam tew ze North East Democratic Alliance, NEDA, Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne hedau gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne Amit Shah ze hedau lube chângge sa ze, chuna negotiation za tat ze la de lei ze kacheu lei. Zai Nagame gu permanent solution ngau rabe za negotiation partyme peireige la lei ze sa lei. Zai anui haimena chi ra hangge India gu Prime Minister Narendra Modi ne Naga solution ze permanent ze peupat kai ra hangge Naga National Socialist Council of Nagaland Isak Muivah benai India gu government ze framework agreement sign tew gaibe kum ze kepaîkeu hezie kechum kum changna ze kereu mengeu kum ge tew gai ni kau de lei. Zai Assam Dima Hasao District Mahur Changpijang kelome peu auto driver be zi Lengkongam Changsan kacheubepeu ne passenger mpeube gu auto ge chubepeu ne pe gu auto ge rangkâng chang kereu mengeu sau gai lu tat ti ze pampaupeu dage peichang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chi rangkâng tew ngga nibepeu pampaupeu ne sa ze Mahur State Bank of India Bank gene rangkâng chang kereu mengeu ze PMAY heki tew ra ngaube gu lupat kau lei ze kacheu lei. Zai ziemmena ge kieme ne Lengkongam Changsan kacheubepeu ne ta ibe tew ze rangkâng chang kereu mengeube gu auto ge sau dia kai nibe pampaupeu ze peichang gai beibe ziegene haimena ne pe peireige mesuibe sam pei gai de lei. Zai Russia chipaîme ne penui gu hedui nei kahereibe hedui nei warship gene Ukraine Odesa military target ge missile kedi-kedibe ramme kapat ze mpat kai de lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme nai Russiame kahereibe ge hangna kia kakge kekumbe misongga ze ngaupat de lei ze sa lei. Zai Russiame gu sniper teichi kakesangme ramme ne sniper i kakesangme ramme tei lu ze Ukraine chipaîme je mbai lu ze sniper ne kap kakelui de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei hereitew gu zai kedei sut gube ze hezie haî kat rengeu sena kie ze chang de lei ze kacheu lei. Kagene chuna re changbe Russiame ne Ukraineme hereitew tat ze bam ze sau rabe ngka mâ du seu merei lei ze kacheu lei. Zai ndanai kakge Ukraineme nai Russiame grain export tekuibime nzi dai ra hangge agreement sign tew lube chang ge du Russiame ne Ukrainian Odesa port city ge du missile ne attack tew kakdai de lei ze kacheu lei. Цель 800. 28. И ветер 2 секунды. Работаю. Есть попадание. Следующая цель. Цель 700. Ветер 4 секунды. 3 секунды. Принял. Работаю. Есть попадание. Работа закончилась. Уходим. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.